Asinain Bawipa ih sunlawinak a pek lo tikah cawcang vekin hrampi eitu men ah a suak. Sunlawinak cotlak cu Bawipa lawng a si. Hallelujah. Amen. Billy Graham cun Korea ram ah rawngbawl dingah an sawm tikah vanzam par ihsin a ṭum hlan ihsin mipi in airport an hmuahmi a hmuh tikah mipi, Korea mipi cun lamzin khan mermer in Billy Graham an hmuah a hmuh tikah Billy Graham cun a ṭum thei lo, ni lam a ṭap. Bawipa, kei sunlawih tlak ka si lo. Sunlawih tlak cu Bawipa nangmah lawnglawng in a si. Kei na siahhlawh men ih sunlawih tlak ka si lo. Sunlawih tlak cu Bawipa nangmah lawng na si, tiin Bawipa ih sunlawinak a pek tikah tuisun ni tiang Bawipa nasa takin a cang thei lo tiang Bawipa min hman ṭha le leilung tlun pum huap in evangelist maktar ah Bawipa tuisun ni tiang hmang a si. Kan hmuh thei cin Mizoram ih hlasak lar Lalrunmawi Hmar mi a si. Ka hausatna Lalpa a ngaitu kan um cio ko ding. Mizo pawl in mi uar ta cengceng hi cu a ol lo. Mi huat ta cengceng kha an ol lo. 2009, 2010, 2009, kum 10 hrawngah Mizoram ah ni cia si lar em cu, ni cia si ni hoi cia tiah a lar, a lar i zo cio khal in rawl ei hlan ni cia si an ei, dawr kiltu pha ni cia si an zaten mipai nunau in au ah um lo tlawng khal an ei, an ei, an ei. Tute ziangah nan ei nawn lo kan ti, a hun tawh lo an ti men. An thil uar ta ceng ma cu ek tho khal in ei tho tho. Ai, ma ngaingai, post mi ah an iang lo ngaingai. Ka sim duhmi cu a si ti len. Cunah Mizoram ah Lalrunmawi an sawm tikah Lalrunmawi hlasak dingin airport ah an hmuak i pitar putar hmuahhmuah, nauhak i upa e ti um nan airport khat in an hmuak. Lalrunmawi in a TV kan zoh cio ko ding. A ṭum lo thei lo, a ṭap. Aw Bawipa, kei sunlawih tlak ka si lo. I hmangtu Bawipa nangmah sawn sunglawi ding na si. Bawipa nangmah lawng sunglawi aw maw? Bawipa ih sunlawinak a pek tikah nasa takin damlo pawl khal in damnak an hmu i, cancer pawl khal in damnak an hmu i, beidongmi pawl khal in, nuncaumi pawl khal in Lalrunmawi hmangin Mizoram ah Bawipa hnaṭuannak maksak zet a thlen a si. Sunlawinak cotlak cu Bawipa lawng a si. Hallelujah. Amen. Nitin na nunnak ah na hlawh ṭha ruangah tluang khawng pang hlah. Sunlawinak Bawipa lawng in co seh. Mirang ṭong na thiam ruang hngalnak ah hmang hlah. Malaysia na ṭong thiam ruang hngalnak in hmang hlah. Bawipa lawng in sunlawinak co seh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bawipa in thangṭhatnak pe. Thangṭhatnak cu Bawipa lawng a si. Lucifer nunnak kan zoh a si le, keimah ti thinlung a neih ruangah Morning Star si bik, keimah ti thinlung a neih ruang kan thei cio kha. Bawipa in tangah hnuai ah a tlak i siatsuahtu dinhmun tiang a thleng. Minung kan thinlung mizia keimah timi kan nei cio, zo vek cio khal in mi aa khal in mana an nei. Kei cu mana ka nei lo ti hlah. Minung zo vek khal in mana kan nei, mi aa khal in mana an nei. Biak duh zong an nei, mi aa khal in an duh duh biak thei hlah ko, biak thei dan a ci a um, a lam sin a um. So kei cu mana ka nei lo ti lo ding, mana kan nei ṭheh. Sinain Bawipa ih thu in kan neh cingcing a ṭul. Kan neh cingcing lo a si, minung hi zianghman kan si lo. Hngaltlak kan si lo dan sia. Ruat ta hman uh tuah. Sunbu sung dong bang sehla, rel mawi lo nain Pathian ṭhatnak kan theih veknak dingah. Sunbu sung bang sehla, a zinpi zinte men hman in kan zawng sual soi, a zarh khat sim ngah ni khat te hman, voi khat, voi sarih, voi riat lai dah, kan zia sual sau hman. A cumi cing khal in kan duh aw keu keu in thla dang sa. Mah le mah. Na cu nan zia deuh lai, Kawl lam cu sam tla ti rori an tuah nasa. Ka sim duhmi cu ziang a si ti le, minung zianghman kan si lo, duh aw kan tlak lo, lo, lo. Hiti cing man in khat in na um ṭheu kha, thlalang na zoh tikah nangmah te na fiang aw bik ding ka zum. Nunau pawl hrimhrim. Himi hnih men man ah duh ta. Ol lo tio, ka sim duhmi cu ziang a si ti le, minung hi Kanmah duh awk tlak kan si lo. Bawipa in kan nunnak in uk a si ahcun zianghman lo men khi kan si. Zokhal ih duh awk ding tlak kan um lo. Malaysia ka ruah zetmi cu zo cio khan in thusim awk an thei lo, this is Malaysia an ti awk ngang a ti. Khatlam cu a hmaan ve ngai. Nun sim awk khal le this is Malaysia an ti an ti. Unau nun sim awk thei khal a si lo a ti. Asinain mah nunnak hi mah ih ṭhing thiam lo a si le kan tlaksiatnak ah a suak thei. Nauhak hla vek a bang nain, nauhak hla kan ti ding maw? Thian thian ih sakmi, por aw hlah, uar aw hlah, Bawipa in a duh lo, duh lo, duh lo, duh lo, duh lo, ti kha. Nauhak hla bang nain ka nunnak ah thu i sim tuk. Por aw hlah, uar aw hlah, Bawipa in a duh lo, a duh lo. Na uar aw a si le, tangah na ṭum ding, mi zokzet mi na si ding. A hmaan tuk lawlaw. A lemte a bang nain a hmaan tuk lawlaw ka ti. Minung zohman rinsan tlak kan um lo. Rinsan tlak cu Jesuh Khrih lawng a si. Midang Ca Thianghlim kan siar kha. I sunloihtu cu ka sunloih ve ding ih, i hmuhsuamtu cu ka hmuhsuam ve ding a Bawipa in a ti. Mi hngal pawl cu Bawipa in tangah a thlak ding a ti. Eli fale pawl kan zoh a si len, a fale hi mi hngal an si. Puithiam, a pa cu puithiam a si ruangah cunah thawinak hmun ah an ra ṭheu ih nunau pawl an zawmtai, a phunphun in an hrem ih puithiam Eli fale in cule thawinak sa an kenmi, Pathian hnenih thawinak sa an ei, an hlan ding an kenmi puithiam Eli fale a duh dun an duhnak nak a ih Bawipa in a parah a thin a heng. Bawipa in a parah a thin heng ih na fale pawl nun ṭha tein na sim lo ruangah kumkhua hruaitu dingah ka lo hrilmi nan si nain, tuah cun nan hrangah caan a um nawn lo. Tuah cun hnonmi nan si lo, Bawipa in a ti. A fale khal sar thin a thi. Puithiam Eli khal tokham par in tlak in thihsiat a thi ti Ca Thianghlim ah kan hmu thei. Bawipa sunloih lo ih mah lawnglawng puarthautu cun Bawipa tangah a tlak leh ding. Zianglo mente khal kan si len, Bawipa ih sunloihnak kan pek ringring a si len, zo vekte khal a si len, Ca Thianghlim in a ti, a caan kim te keimah in ka lo khaisang ding a ti. Khaisangtu Bawipa si. Hallelujah. Amen. Ni ni khat ah Bawipa ih hmaiah tangdor tein kan si ahcun Bawipa in in cawisang leh lutuk ding. Tangdormi pawl cu Bawipa in khaisan an si ṭheu. Palinak ah Pathian hriakthih dodal, thihpi tlak sual, a pathumnak ah Pathian hriakthih dodal. Ca Thianghlim siarnak kan nei ding ih, Saam nambat 105, Saam nambat 105 siarnak 15, ka hrilmi ka siahhlawh pawl dai hlah, ka profet pawl tisiat hlah, tiah Bawipa in a ti. Ka hrilmi ka siahhlawh pawl dai hlah, ka profet pawl tisiat hlah, tiah Bawipa in a ti. Hriakthih, Bawipa ih hriakthihmi dodal hi Bawipa in thihpi tlak sual ah a hmu. Himi kan zoh asile ka mang ringring ṭheumi cu Laitlang Belawi khua a theitu nan um ko ding. Unau RC pawl an tam. Cunah hmun ah Siaci Thang Nuam le pawl thawn rawngbawlnak kan nei. Cunah hmun ah zan tu ve kan khawm lai ah, ka hlasak caan ah cun dai tein an um. Hlasak ṭheh ve tein sermon si le biakinn tlun ah khuarum, kharam, lungthawn khawm thei lo in deng ringring. In deng ringring kan i tla tla cang, Bawipa, zaangfah ram aw, zianghman an thei lo ruangah a si kha. Kan tlun zik zawngah a ningannak ah an khua ih mi rinsanmi pakhat kha a hlo, a hlo in a hlo tuk. A hlo in a hlo tuk, an khua sian in an hawl, an hawl ih a tlawngkai kan tlun ding, tlawngkai ni khat ah khan an, ziang kan ti ding, an tidai lakmi, An tidai lakmi in, cunain thisen a luang. Thisen a luang cumi cu a kannih tla ziang ti khal kan thei ve cuang lo. Tithler ihsin, tithler ihsin, tithler thei lo tu tla kan um men ding e. A Zangian ṭong in cu tlau kan ti. Zangian ṭong in cu tlau. Tithler. Khami sin thisen a luang. Thisen a luang i cunah mi tampi in kan mangbang ṭheh, an mangbang ṭheh. Neta lam i an ruahmi cu, aw, rawngbawltu pawl zianghman i kan siar lo i, Thuthang ṭha sim thei lo ding i, lung i kan den rero si, lung i kan thawn rero ruah si, hi vek a cang an ti i, a hnakum ah khan rawngbawltu pawl, cutawk ṭum i a thlengtu pawl in ra sawm sal, kei cu ka rat man nawn lo, ka remcang nawn lo, program ka nei zo ruangah. Ka sim duhmi cu a si le, anmah sawn in rawngbawltu pawl kan zomtaih a si ruangah, kan khua hi vek thil thleng si an ti. Tusun ni tiang cumi Beloi khua i an rinsanmi a tomi cu tusun ni tiang a to tata. An thuanthu a lo tata. Bawipa i hriak thihmi dodal hi a ṭihnung tuk. Surbung tlang ah rawngbawlnak an nei i Farcang pa a rel ṭheu nan thei ding. Ka sut. Cuvek, a cu khuadang pawl in khua pakhat in cuvekin a lo zawmtai timi hi a si ngaingai maw a ti. A si ngaingai ti a ti ko. Leidan ah cun mi aa te an si. Pathian ih Bawipa in mi aa te khal kanmah ih level in in hmang ṭheh. Cathianghlim ngantu khal kan zoh a si len, Bawipa in mifim mak tarara khal, doctor tla a hmang ih, tuukhaltu men khal a hmang ih, an hman awk dan a bang cio lo men si. Bawipa ih hriak thihmi cu a danglam. Cunah hmunah kei tla, cunah, Surbung tlang ih camping kan nei lai ah, ka lu a na tuk ih Farcang pa cun a ṭong man a fiang lo. Thla i camsak aw, ka lu na tuk. Cucu ka kut kha ka lu par a suang ih, ziangmaw, ziangmaw a sal ti lo ka thei lo. A cop le cil in a dam ve hnga. Bawipa in a umpi a si ti ka thei fiang. Khua pakhat in a ngaingai maw ti ka sut thei, amah ih relmi si. A si, a timi cu mino pawl in cumi Farcang pa cu an zawmtai, an hmuhsuam ih khual an tlawnnak, an khua a thlen tikah a fehnak dingah rang ek an funsak sun cuang. Cutikah Farcang pa cun rawl in, Bawipa, na thluasuak in pek, ka lungawi tuk. Ka ṭuan theimi a si lo, Bawipa, nangmah in pekmi a si lo, ka lungawi tuk tuah. Na thluasuak ka ei thlang ding, ka ei thlang ding. Thlacam a phorh tikah rang ek a si. Cutikah a thin a na tuk, Bawipa, ziang tuah ti an thei lo ruangah ngaidam hram aw, na kut a parah thlengter hlah aw, an parah tlungter hram hlah aw. Thla a cam hna. Bawipa ih kut a thleng ih cumi khua te cun a cop le cil in a kum ah khan a pul rori mino pawl a sawm in a thi ti si. Cucu kanmah ih san ih ya zo in si. Bawipa ih hriak thihmi a zomtaih hi a ṭihnung tuk. Na bawm thei lo khal si le an hrang harsatnak pek hlah. Hi ang hi ka ret ṭuihmi tam tuk um. Resing khua ah 2013 ah, Larbawi nu tla um ih, Sia Larbawi le Sia Mate Remcin le Sia Sum pawl thawn Pathian zaangfahnak in hiti, crusade an sawm thei lonak kan ti ding maw, kanmah tein sawm lonak hmun ah hmun thum ti vek ih thlacamnak in fehmi kan nei ṭheu. Cunah Resing kan tuahmi hmun ah Bawipa ih kutzak makzia, Bawipa ih phuansuahnak makzia hi danglam ngaingai Bawipa ih phuansuahnak kan hmu. Cunah hmun ah pakhat pa a hmin rel a ṭha lo. Cunah hmun ih nannih nauhak rawngbawlnak men zianghman si lo. Ai ka pa, cutin a si lo, thlacamnak thawn kan ra so ko. Thlacamnak thawn, duhsaknak thawn kan ra so ko. Inn ihsin fangfai buhfai kan keng, kanmah tein ei ding lai seh kan tum cia ṭheh. Thlacamnak thawn, pisan hmuin thlacamnak thawn rawngbawlnak kan Bawipa in a maksak zia a thlen mak tuk. Khawm pai lotu pawl khal in, khawm dah lotu pawl in Sia Mate Remcin uar tu umnak, Peter rual pawl in ka hlasak ngai tu umnak mak zetin Bawipa in phuansuahnak hi mak lawlaw. Cunah hmun ah pakhat pa cun hngalkung kam in a cati vek, nannih nauhak rual ti vek ih thuthang ṭha simi ngaitlak si zik lo a ti. Ngaitlak si zik lo a ti, kan sawm nain, a sungkhat pawl kha kan sawm nain a duh lo ih lo ah a feh. Lo ah a feh ih cunah, thing a hlamnak ah hreitlung in a ngalcar hi a cek ngah ih sizung ah a thleng. Sizung ah a thleng ih cucu sizung an tuam hlawm ih, a thaizing ah a kir sal ih a feh tu tha a lunghak thotho ih a zianglam khal si le, hiang pawl ih thusimnak ah in cu ka ran vulmi tla ka zoh sawn pei cu a ti. Cun a sia a zuami, feh thei lo cingte cun, tibur bang in a feh. Cutikah a sia ci a pek ih a sia ziangmaw cang ti kha ka thei ve, amai rel cangmi si. Amai mit hmuh rori a kham ahcun a sia cu a tlak lala. Cumi a zan rori ah khan a zanzan in a khuapua sungkhat pawl in an thlun ih, aman oil te a zuar ih anmah cu rawl ei tla in sawm sak pei. Cun a hmun amai a rel. E, keimah in lunghak ruangah rawngbawltu zianghman an si lo ti ka zomtaih ruangah ka taksa par rori ah Bawipa ih kut a thleng ih cumi hman ka rim duh cuang lo ih an ti hrim in hivek ka tuah ruangah ka sumpi khal thihnak a tong ti amah a rori in tetti khanmi si. Cun ah ka sim duhmi cu ziang a si ti, rawngbawltu te nau bik khal a si le na bawm thei lo a si hmanah an hrangah harsatnak pek hlah ti hi ka lo sawm duh ngaingai. Mai le tuih rel tam hi a ṭha hiang hi. Uibula khua, kanmai khua a si. Hinah hmun ih pastor thil cangmi cu ziang a si mak tara rawngbawlnak dawnkham ringringtu pastor pakhat kan nei. Pastor pakhat kan nei ih, cun ah, Pathian zaangfahnak in hitin rawngbawlpi kan nei lawk hna. Kan khua hrang ih ka duhsak ṭheu. Ka duhsak ṭheu tak ai kan khua cu kan harsa ih kan hi, kan bek lawng kan thei awk ṭheh si. Hi kan khua duhsaknak thawn i lutsak. Asinain laksawng ka pe thei lo ding. Buhfai na dan ah cu a dip in ka lei kei khi duhsah caan kan ei kei cu tirualpi pawl ka sawm ṭheu. Sie, sie kan ti. A pastor pa tla ka sim ṭheu. A ni a kim tikah amah thu tein a cancel ṭheh ṭheu. Cutikah voikhat cu siafa in a tuar nawn lo. Hey, pastor pa, cutin ti ringring hlah aw. Bawipa ih kut na parah a thleng leh ding so khaw, a ti. Voikhat cu cumi kan pastor pa, kan pastor pa hnen ih thil thlengmi pakhat cu ziang a si ti le, cicaimi event hrinsai lo kha Uibula a thleng, cicaimi kan thei ko nan event hrinsai lo a thleng ih cunah hmunah nan evangelist men, pawisa hawl men, rawl hawl men hi tin vak kual ka lo ning hai a ti. Cule mipi nih le Bawipa ih Thuthang ṭha thunung kengtu a hal in an hal ih, Bawipa ih thu an hal ṭiaṭia a sermonnak ihsin, aina Uibula mi tla tampi kan um ih, cun Bawipa te sungkua in, e, crusade kan ṭul a si, keimah in caw ka thawh ding. Caw ka thawh ding ih cutin rawngbawlnak kan nei ding, a ṭul ahcun camping tla kan tuah ngai ding. Himi sia event hrinsai lo hmai rawngbawlnak kan nei. Pastor pa in a duh lo, ziah ti le dinhmun ṭha a co duh ih. Curuangah hivek a tuah ṭul lo, an buai ṭan thlang. Cunah hmunah, kan pa sia, kan pa bik U Sen Kulh ih chairman a si. Sen Kulh khal a fim, a fim ih cathiammi a si ruangah cunah hmunah pastor pa le evangelist pa cu an thiam aw lo. Pastor pa evangelist pa a dawi, hrinsai lo a dawi tikah U Sen Kulh in, ka mikhual a si, nang in cutin dawi theinak na nei lo. Ka mikhual a si, nang in na dawi ruangah kei cun ar ka thah ding. Ar ka thah ding ih a duh a si le, thaizing ah thlung leh seh, ka mikhual a si. Nang in ka innsungsang ta na duh ding cutin ka mikhual tham theinak zianghman na nei lo ti. Pastor pa khan ngawi ang. Cutikah zarhpi zan a si. Zarhpi zan ah khan sermon tla a pe duh lo. Cutikah mipi nih le member pawl nih le hrinsai lo ih sermon ding hi ngai ding an cak ṭiaṭia, pastor pa le a thei keukeu. Sermon ding zik sawng ah, atu ahcun hi, i mi ṭuanṭa lo pawl tlawmmi kan nei cin Thuthang ṭha in simsak ding tikah a zomtaih zawng in a ti. Cule hrinsai lo khan Pathian mithmai zoh in Thuthang ṭha ralṭha takin a sim ih Bawipa in a ṭongkam thlaw a suah ih rei lo te Thuthang ṭha rundamnak a sim nain mi tampi in nuntharnak a co si. Hallelujah. Amen. Bawipa ih Thuthang ṭha hi, Bawipa ih rundamnak Thuthang ṭha hi sim thiam ruangah a si lo. Bawipa in mi aa tete khan a ṭul a ti ahcun Bawipa in a hmang mai a si. Hallelujah. Amen. Cunah ṭheh sin an buai thlang. Mipi pawl nih le crusade kan tuah ding, pastor pa kan tuah ko ding, pastor pa ding, pastor pa tuah lo ding. Tuah ding, tuah lo ding, an buai tuk thlang. Pastor pa mithmai zoh in mipi cun, "Sia pastor thinhengter lawmam cu a ṭha lo," an ti. Khuahnar pawl ah khan an thlah aw. Cun a hmun ah pastor pa in ti kung ko in Hrinsilo cu a zawm ta. Nang pawisa hawl in va. He pawisa 2000 ka lo pek si. Pawisa hawl in na ra si maw, hi pawisa 2000? A ti. Even Hrinsilo kha a duh ce lo. Cun ah khan kawhhran upa pawl nih an thlah, an kip ṭhep ṭhep. Nang pastor ti aw ve mi, Uibala hmanh ah na um pai lo, a lang ih zohcom mi na si. Pawisa duh ruangih Pathian hnaṭuantu, nang hi 5000 ka lo pek. An to awk thlang. Si, Bawipa in tuisun ni ah kan ṭongkam vekin zo ih ṭongkam si Pathian ih thlawsuah timi kan zoh pei cu a thei a par kum 2 hlanah a thei a par a lang ding kan zoh pei cu tiin pastor pa in a camsiat ta. Cucu kawhhran upa pawl khan an thei vialvial. Cule cumi hnu ah khan a kum hnihnak ah khan pastor pa cu a Laitlang Falam kiang tiah transfer ding si. A khua thei le zo ti nan thei ding ruangah mualpho pek an suak ding ruangah cunah hmun ah transfer dingin hmun le ram zoh in a um. Cutikah a tlansa tlan ngaingai hi lo. Cunah kar khat an um, a umpi, a kir, a kir leh sal ih. Culai cu bus lar tak tu vek hi zingkhan ka um hrih lo. Bus par ih a pawk hi pawk awk lai si. Bus to maw, bus ding maw, ziang ti si maw, bus bawk maw kan si, kan lam hi motor to dan in theithiam har zet. Cuang san lai ka si. Cule bus tlun lamah a to. Lumbang kiangah, kan khua kiangah khan motor kha brake a po ih minung khiti zat a to sungah amah lawng motor hmailam in a nen ih a lu a per a zu a sang ṭheh cutin a par ṭheh ih cutin amah lawng a thi. Cutikah a thi vetin amah in Bawipa ih hriak thih a dodal si lo. Rawngbawlnak ding, Bawipa ih thulurnak ding, Bawipa ih sunlawinak ding a dawnkhamnak a tam tuk si lo, zo cio khal in a ti ṭheh. A thi ni ahcun zo cio khal in Bawipa ih sunlawinak ding dawnkham tuk si lo, an ti ṭheh. Ka sim duhmi ziang a si ti le, Bawipa sunlawinak ih dawnkham tuk hi thihpi tlak sual a si. Rawngbawltu do khal sual a si. Na bawm thei lo hmanah harsatnak pek hlah uhsi ti hi ka lo sawm duh ve fawn. Cu hnakin cu kan lam ihsin kan khi ziang ka ti ding, kan lam ih pastor le evangelist hi kan bawk ciam lo ṭheu hi a poi ka ti zetmi cu ziang a si ti le, evangelist khal in pastor kan ziau phah phah, a piangthar lo an ti, a si cu pastor pawl khal evangelist pawl ti an do awk le do awk ding kan si lo. Mipi khal in kan thei dingah ka lo duhmi cu tu ah mino tete tampi kan um. Ka lo duhsakmi cu pastor hi cu kawhhran member pawl kilkhawitu a si. Sermon vutvo ding le crusade tuah vutvotu ding a si lo. An hnaṭuan cu ti a si lo. Dam lo ve le mi sungsang ih thlacam ve vaitu, tuu kilkhawitu a si. Tuurun rual kilkhawitu a si. Kan pastor sermon thiam lo, kan pastor cu ti e kha ti e ti hlah uhsi. Nangmah a lo kilkhawitu soisel rero ding na si lo. Kumpi kum khat sungah teh nan pastor hi angki te nan lei dah maw? Rawl ei te nan sawm dah maw? Kha. Pastor lawnglawng soisel hlah uhsi. Ruat ta hman uhla. Kawl pawl hi kan tluk lo dan zia kan inn hmai ah phungki pawl nazi pariat an feh ringring ih, rawl an dong ringring, nazi pariat ihsin zing tin rawl an feh ringring. Kannih pastor pawl kum khat hman ah voi khat hman rawl kan dong dah maw? Na pastor ruat ta hman. Pathian thu lo zirhtu, thla lo camsaktu, a lo vevaitu, a lo kilkhawitu, na pastor hi voi khat tal rawl na dong dah maw? Angki zun khat tal na leisak dah maw? Tuzan caan ah sawm awk ka duh ngaingai. Soisel ding ringring kan si lo. Pastor cu tuurun rual kilkhawitu, nanmah hrangih thlacamtu le an lo vevaitu a si. Curuangah an hrangah ṭhatnak soiselnak lawnglawng si lo in, an hrangah thil ṭha tuahtu ding sawn kan si. Bawipa hriak thihmi an si. A lo cawm thei lo, a lo zoh thei lo cu amai kan dah si. Nang cu a zohtu ding na ṭuan a si. Bawipa in na liang parih a ṭhummi cu pastor zohtu dingah le pastor cawmtu dingah ṭuanvo na nei. Na tuah dah lo a si le na pastor tu kum tal ahcun angki zun khat tal leisak tum aw. Rawl einak voi khat te tal ṭhen tum aw. Rawl ei tal sawm tum aw. Mai tuurun rual kilkhawi tuurun rawl sawmnak cang na thiam lo cun hinah lamah a um ṭulmi tam tuk lai tinak si. Cucu kan Laimi kan dinhmun kan niam tuk ah cuang tla sim awk pha pha a ṭul. Kha number 12, paruknak lam khal kan zoh a si le Bawipa ih hriakthih dodaltu tampi kan hmu thei. Bawipa ih hriakthih dodaltu cun an nunnak ah an nun lai rori khalah harsatnak an tong. Lettuih rel ding tampi a um. Ka can nawn lo ruangah palinak ah Bawipa zanriah hman dik lo ih Bawipa ih hrangah thihpi tlak sual a si. Kuatkhat Korin bung 11 cang 26, 34 lam kan zoh si le Korin khua pawl hi mino pawl hi an sual ngaingai ih Bawipa zanriah a hleifuan in an hmang. Bawipa zanriah ti ri ding khawp in an in. Puar makter in an ei ti Ca Thianghlim Korin sungah kan hmu thei. Bawipa in cumi a duh lo. Kan zoh vivo si le na nunnak ah nangmah le nangmah check awk hmaisa aw ti. Leidan khalah himi tuah ka thei keukeu mi si an khua le le a khi mualpho ve ruah cang maw? Khua pakhat ah Bawipa zanriah firtu minung pahnih an um. Thaizing ah Bawipa zanriah pek ding si. Cucu sabitti le an sangreu kha zan ah khan biakinn tak an ei cem ṭheh. An ei cem ṭheh, a zan zan in sizung ah an thleng. Bawipa ih kut cawk le cin an tuar ngal. Cucu a nu le pa sungkhat unau pawl in, pastor pawl, zaangfah tein ka rupa pawl, Bawipa ih hmai kan sual zo si, zaangfah in dilsak uh. Sizung ah thla an cam ih thlacamnak Bawipa hnenah zaangfah dilnak an nei, cumi hnu lawngah damnak cahnak an hmu lai. Cucu Laitlang a si, Kawlrawn khalah a um. Chawngkhua kiangkap hrawngah minung pathum, minung pathum in Bawipa zanriah hman dik lo an nei. Cucu an rual pathum in Mizoram ah thingat an hlawh ih, khasan lai cu thingat hi lar ngaingai, tusan ah cun Singapore le Malaysia lar ngaingai. Annih san lai cun Mizoram ih thingat cit, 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 cit. Ka rualpa in thingat thiam ka duh lo, at ngahnak si a ti. Cun a hmun ah thingat an hlawh ih an hlawhtling tikah an tlung. Cucu an rual pathum tein ar cu an lei. Arsa cu an kan ro ih an kan ro ih cucu zu ram an lei. Khuat sungah kher, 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 hihi keimah ih hngilh lonak ka thisen a si, an rual lak ih polok zet pakhat in, keimah ih hngilh lonak ka thisen a si, kher, kher, kher. Khuatte sungah cun a thlit. Arsa cu lak ih keimah ih hngilh lonak ka taksa a si. A rualpi pawl kha a zem. Anmah cu khek le nuam zetin an i kerh ko, nuam zetin. Asinain Bawipa an parah an lungawi lo. Kar khat sung rori ah cawp le cilh in yidwin sungah tlak in an thi ṭheh. A ngaingai maw ti Sia Van Pek ka sut ih Sia Van Pek in a ngaingai a ti. Reverend Van Pek le nih a ngaingai maw ka ti, a ngaingai mi si a ti. Chawngkhua kiangkap ih thil cang mi si. Chawngkhua cu si lo phot. Kha ka sim duhmi, Bawipa zanriah tiang hman in hman dik lo olte. Bawipa hmaiah a si lo tuk in kan nung a si len Bawipa kut hi kan tuar cingcing. Bawipa thu in thutiamnak khal na tuah thei lo ding a si le Bawipa min in thukamnak khal nei hlah, ṭih a nung. Kan inn kiangah, tu kan umnak kiangah Bawipa ih kut tuartu an um. A pa le in Bawipa ih kut an tuarmi ziang a si ti len, anmah ih khua nuhmei nu ih ar kha a fir ṭheh. A hmuh lai rori ah nuhmei zawmtai ruang, a hmuh lai rori ah cun ar cu a laksak cukco rero. Baibal in nuhmei pawl ih Pathian ka si a ti. An harsatnak cu keimah in ka tawlrelsak hai ding, an piahnak ah ka phisin sak ding. Bible in a ti, nuhmei zawmta in a mit hmuh rori cun ar a laksak. Cu nu in a tuar thei lo, ka ṭapa hnenah a ṭai. Ka hmuh lai ro cutin in tisak so khaw a ti. Ukatha zungah thurelnak an nei. Thurelnak an nei tikah ziang a si ti le, zianghman ka ti lamlam lo si ve, zianghman ka ti lam ka ti a si le, ka parah Bawipa kut thleng seh. Nuhmei nu cutin ti lo, Bawipa kut na parah thleng ding. Ka mit in ka lo hmuh keu ko mi, ziang a Bawipa min si ve, na sal thei a ti. Ka si lo, ka lo ti, ka si lo, ka lo ti. A thawi tum lam a hro. Cu nu in a tuar ve ce lai. Kha na ti vekin Bawipa kut cu na parah thleng seh a ti. A ngaingai in a cangmi cu ziang si ti le, nupi a nei, a fa. Fa nei tikah unau sarih an um i, kut kim lo, ṭong thei lo, a phunphun in unau nga an si, an suak. Kut ke kim lo le mi bang lo, hawi can lo. Minung panga an suak, minung pahnih lawng in hawi can an um. Cucu kanmah ih san rori let tu i si. Ziang si ka sim duhmi ti le, Bawipa kan parah a lungawi ahcun a dik lo tukin thil kan tuah a si ahcun Bawipa kan parah a lung a awi lo a si ahcun Bawipa ih kut hi kan tuar thei, thihpi tlak sual. Bawipa zanriah hman ding lam siarnak hmun ah la, Korin bung 11 cang 26nak ih siarnak hmun ah Bawipa zanriah hman dan ding tiang um ṭheh. Mawi lo tukin hman ding a si lo. Hman ding na thinlung a ṭha, a ṭha zetin, felfai zetin hmang ta aw. Ruat ciamciam in hmang ta aw a ti. Ziangah ti len mi ṭhen cun mi ruatnak thinlung, mi ngaidamnak thinlung nei thei lo ding a si ahcun kan rualpi hrekkhat tla cu an hmang lo mai. Cumi pa ka hmu thei lo, ka hmu an tuk, Bawipa zanriah hman te ziang si ṭang ngai. Ka ngaithiam thei ding tiah cun an hmang. Cuang tiangin mi in ralrinnak ah an nei. Kan Laimi cin le dan kan nei lo tuk ruangah Bawipa ih kut tampi kan tuar zo ti khal ka sim duh fawn. A netabik ah caponak, Bawipa thuhla khalah a Bawipa hmin in sal hlah uhsi ti ka lo sawm duh. Bawipa in ziangtinkim zumtu mi le fa pawl ih mi piangthar ti a timi Bawipa ih a fa taktak a pommi cun kan ṭong ah umzia a nei. Thantlang ih mi ba me tlawng neitu Unau Hmung, Unau Hmung. Cucun ziang a si te a relmi tusun ni tiang ka hngilh thei lomi cu ziangtinkim in Bawipa ih kut nih a langter a ti. Thlacam le cam lo tiangin a lang a ti. Pangpar muanmawi zet a nei khalah, unau Hakha lam ih VCD suah ih piang in cu an pan chin ah video yeih lo tu an um lo tluk si. Zoh tam in nan hmu ṭheu ko ding. Cunah hmun ah thlacam le cam lomi pangpar tiangin a thei a ti. Voikhat cu Kawl ihsin pangpar ka thlun a ti. Thlacam in ka phunmi um, thlacam lo in ka phunmi um a ti. An phunnak cu a bang veve a ti. Cucu thlacam lo ih ka phunmi cu a rei hlanah a thi mai a ti. A hi te si ngaingai pei maw ti. Ṭum hnihnak ah, thawng hnihnak ah ka san sal a ti. Thlacam ih phunmi le thlacam lo phunmi a bang rep veve in ka san hrim a ti. Thlacam ih phunmi cu a par tla a mawi, zozo khal in zo a hlawh ih danglam hleicennak tampi a um a ti, a rel. Ziang si ka sim duhmi ti le, ziangtinkim ah Bawipa ih kut neh hi a lang ṭheh. Thihpi tlak sual kan timi Khrih thisen zianghman ih siar lotu, Jesuh Khrih in rundamnak zianghman ih siar lotu, ran thisen men ih Bawipa ih tlennak ringtu pawl nih ah Bawipa ih kut an tuar ding. Bawipa in cuvek maiman rundamnak in tuahsak lo ti ralrinnak thihpi tlak sual. Pahnihnak ah Bawipa ih sunlawihnak pek lo ih mah le mah khaisangtu cu hnuai ah thlak an si ding ih Bawipa ih sunlawihnak a pe ringringtu cun khaisan an si ding. Thihpi tlak sual Lucifer khal Bawipa ih sunlawihnak a pek lo, keimah ti lar duhnak thinlung a nei ruangah Pathian ih siatcammi a si. Thihpi tlak sual pathumnak ah Pathian hriakthih dodal. Bawipa hnaṭuantu pawl hi na bawm thei lo a si hmanah an hrangah harsatnak pek hlah uhsi. Palinak ah Bawipa zanriah hman dik lo, Bawipa ih thu duhduh ih kan kammi hi Laimi pawl ih kan tisualmi tam zet a um. Curuangah thihpi tlak sual Bawipa ih hmaiah tuah lotu kan si theinak dingah le Bawipa ih hmin in cuang hmuahhmuah nehsuaktu kan si theinak dingah Bawipa in a thar in thlawsuah sak hram seh. Amen. Tampi lungawinak ka nei. Duhsaknak thawn tuzan caan ah khawmpitu rualpi unau, sungkhat unau, tampi lungawinak ka nei. Tuzan caan ah hmel thar tampi ka lo hmu. Thaizan caan khalah in khawmpi uh, cule nanmah ih ka thazaang nan si. Amen.